un beth i gwersi Cymraeg yn y llyfrgell, ond mae yna rai academyddion yn dweud bod hi'n haws dysgu iaith yn awyrgylch anffurfiol sy'n tafarn. Mae Clwb Clefran yn cyfle i pobl yn Wrecsam i ddod i Saith Seren i cymdeithasu a defnyddio'r Cymraeg o ddydd i ddydd yn lle dysgu yn y dosbarth. Mae'n cyfle ar ddarllen i fel. Mae Saith Seren yn lle gwych i ddod i ymarfer Cymraeg. Da ni gyd wedi dysgu Cymraeg, felly mae'n cyfle i siarad efo pobl eraill ac i ymarfer. Dwi'n dilyn Dr Cymraeg ar Instagram a hefyd dwi'n darllen ei lyfr hefyd. Mae o'n grêt i dilyn a mae o'n ysbrydoli fi llawer. Y noson fel heno yn dangos yn glir bod yna awydd mawr a brwdfrydedd mawr dros yr iaith yn y gogledd-wyre yma. Bendant. Pan chi'n mynd i lefydd fel Wrecsam, weithiau ti'n just gorau gwneud bach o scratch a service fel i'n deud yn Saesneg a wneud rhywun ffeindio lwyth o bobl yn siarad Cymraeg yma a, wel, dyma'r tystiolaeth nawr i ddeud. A be am y syniad academaidd yna? O, aio. Bod ti'n haws dysgu Cymraeg mewn awyrgylch fel hyn? Ti'n gwybod be, lle bynnag ti'n cael y cyfle i siarad, ond, yes, nid lle gwell na, guys? Nag oes wir. Stephen, doctor Cymraeg, diolch a dymuniad agorau ti. Diolch yn fawr iawn. Wel, chwarae teg i'r doctor Cymraeg, a da chi'n gwybod be, gan fod o'n gwybod bod